Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. 2020 тата 21 ҫулсем юбилейлӑ событисемпе пуян. Вӗсенчен пӗри пирӗн наци библиотеки 150 ҫул тултарни. Ҫавӑнпа та библиотекӑн историйӗ пирки, кун-ҫулӗ пирки каласа пама пирӗн патӑмӑра паян Чӑваш Республикин наци библиотекин директорӗ Роза Михайловна Лизакова килчӗ. Сывлӑх сунатпӑр сире, Роза Михайловна. Сывлӑх сунатӑп, Екатерина. Вот истори тесе каларӑмӑр та, 150 ҫул пысӑк дата. 150 ҫул хушшинче тем те пулса иртнӗ пулӗ. Хӑҫан пуҫланса кайнӑ вӑл? Ӑҫтан пуҫланса кайнӑ вӑл? Мӗнле ҫавӑн пек шухӑш патне ҫитсе тухнӑ чӑваш автономине туса хуричченех пирӗн чӑваш халӑхӗ? Каласа парсамӑр ҫавӑн ҫинчен кӑштах. Пирӗн библиотека 1871 ҫулти Карлачӑн 24-мӗш кунӗнче туса хунӑ. Вӑл вӑхӑтра Шупашкар хули пирӗн хулах пулнӑ. Унта шкулсем те, училищӗсем те пулнӑ, интеллигенци пулнӑ. Ҫавӑнпа та халӑха библиотека кирлӗ пулни курӑнсах тӑнӑ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк интеллигентсем вӗсем хушшинче врачсем, учительсем, ҫамрӑк купецсем, купцасем пуҫтарӑнса обществӑлла организаци тунӑ. Вӗсем устав йышӑннӑ, правлени йышӑннӑ тата библиотекаре Константин Яковлевич Михайлов пирӗн пӗрмӗш библиотекарь вӗсене суйласа пирӗн библиотека ӗҫлеме пуҫланӑ. Библиотека 21 ҫул хушши обществӑлла библиотека ӗҫленӗ. Мӗншӗн тесессӗн ӑна тытса тӑма бюджетран укҫа уйӑрса паман, вӗсем хӑйсем укҫа пуҫтарса библиотекӑна ӗҫлемелле туса май ҫитерсе пынӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн библиотека вӑл тӳрех культура тата общество ӗҫӗнчи тӗп библиотека пулса пырать. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе 150 ҫул каялла пулнӑ ӗҫе чӑнах та питӗ пысӑка хурса хаклас килет ман. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Шупашкар хули 12 уездный хуласенчен пӗрремӗш Шупашкар хули библиотека уҫать. Ну, ун чухне ӗнтӗ эсир калар, укҫа те уйӑрса паман пулнӑ тер. Хӑйӗн ҫурчӗ те пулман пуль-ха ӗнтӗ. Хӑш ҫуртра вырнаҫнӑ вӑл? Мӗнлерех пулнӑ вӑл? Пӗр-пӗр купса ҫурчӗ пулнӑ-и вӑл? Пирӗн библиотека тӗрлӗ вырӑнсенче вырнаҫнӑ. Тихон Сергеевич Сергеев ҫырнӑ монографинче вӑл ҫырать ӗнтӗ мӗн тесе кашни адресне вӑл та тупайман. Тӗрлӗ-тӗрлӗ вырӑнсенче пирӗн библиотека ӗҫленӗ. Вӑл хушӑра вӑл уйрӑм хваттерсенче те, уйрӑм ҫуртсенче те пулнӑ. Пирӗн халь вот архивра пӗр фотографи пур, вӑл фотографийӗнче курӑнса тӑратчӗ пӳртри пӳртӗн подвал подвал пӳлӗмӗсенче вырнаҫса пурӑннӑ пирӗн библиотека. Вӑл ҫурчӗ халь ҫук ӗнтӗ халь кунта Атӑл айне пулнӑ пирӗн вӑл ҫурчӗ. Хӑйӗн историйӗнче пирӗн библиотека тӗрлӗ ҫуртсенче ӗҫлесе пурӑннӑ. 1940 ҫултан пуҫласа 1971 ҫулччен пирӗн библиотека Константин Иванов урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Унта халӗ художественный музейӗн отделӗ ӗҫлесе пурӑнать. 1971 ҫулта хӑйӗн ҫӗр ҫулӗнче пирӗн библиотека ҫак Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫулта куҫать. Ҫав вӑхӑтран пирӗн библиотека ҫакӑн ӗҫлесе пурӑнать. Анчах та пурӑна киле, паллах, пирӗн ҫак ҫуртӑн ҫурта ҫӗнӗрен тумалли ыйту тӑчӗ. 2004 ҫулта вара пирӗн ҫак библиотекӑн реконструкцийӗ пуҫланчӗ. Ун чухне пирӗн республикӑн пӗрмӗш президенчӗ Николай Васильевич Федоров питӗ пулӑшрӗ. Ҫак реконструкци пуҫланчӗ. Проектне турӑмӑр эпир, реконструкцине туса ирттертӗмӗр те вара 2009 ҫулта ҫак зданинче вара эпир ҫакӑнта кӗтӗмӗр ӗҫлеме. Ҫав ҫултан ҫакӑнта ӗҫлетпӗр. 2011 ҫулта вара ҫакӑнта пирӗн юнашар тепӗр ҫурт, пристрой. Туса вара ҫак пирӗн библиотека хула варринче ҫакӑн пек питӗ илемлӗ вырнаҫса ларчӗ. Халь пирӗн электронлӑ залсем те, ҫӗнӗ вулавӑш залӗсем те, ҫӗнӗ отделсем, ҫӗнӗ мероприятисем ирттермелли конференц-залсем, актовый залсем питӗ ҫителӗклӗ. Пирӗн ӗҫлеме пӗтӗм услови пур. 25-мӗш ҫулччен пирӗн библиотека бюджетное финансирование капла пулман. Хӑш чух хӑш-пӗр ҫулсенче темиҫешер пин укҫа парса тӑнӑ пулнӑ, но анчах та 1925-мӗш ҫулччен пирӗн библиотекӑн учредителӗ обществӑлла организаци пулнӑ. А вот пирӗн халь литература тӗпелӗ передача та ытларах ӗнтӗ литература кӑсӑклантарать. Ун чухне библиотека фончӗсенче ытларах мӗнлерех литература пулнӑ? Илемлӗ литература пулнӑ пулсассӑн унта ӗнтӗ малтанхи чӑваш писателӗсен хайлавӗсем пулнах пуль-ха ӗнтӗ унта? Вот ҫак пирӗн библиотекӑна тӑвакан 17 ҫынне, ҫак обществӑлла организацин учредителӗсем, 17 ҫын чи малтанах хӑйсен кӗнекисене килсе панӑ, 89 кӗнеке килсе панӑ вӗсем. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗсем ҫав халӑхран пуҫтарса тӑнӑ укҫапа кӗнекесем илсе тӑнӑ. Вӑл кӗнекесем халь пирӗн библиотекӑн фондӗнче усранаҫҫӗ, 450 кӗнеке вӗсем унта. Ҫак штампикӗсем тӑрӑх эпир вӗсене шыраса тупса халь ҫакӑнта вӗсем усранаҫҫӗ. Чи малтанхи кӗнекесем. Чи малтанхи кӗнекесем акӑ ҫакӑнта ларатпӑр эпир. Ҫак пӳлӗмре кӑна шӑпах упранаҫҫӗ вӗсем. 450 кӗнеке ӗнтӗ вӗсем. Вӗсем хушшинче пӗр пӑхатпӑр та тӗрлӗ отрасльпе кӗнекесем, историпе интересленнӗ вӗсем, археологипе, литературӑпа тата учебниксем пулнӑ, математика учебникӗ, физика, нумай-нумай учебниксем. Вӗсен курӑнсах тӑрать тӗрлӗ енлӗ интересӗсем пулнӑ вӗсен. Ну, эп астӑвасса эпир студент чухне ҫак библиотека Горький ячӗллӗччӗ. Кайран 1994 ҫулта библиотека наци статусне илчӗ, наци библиотеки ячӗллӗ пулчӗ. Калӑр-ха тархасшӑн, ҫак наци статусне илнӗ хыҫҫӑн библиотека ӗҫӗнче мӗн улшӑнчӗ? Улшӑнчӗ мӗн те пулин? Улшӑнчӗ. Сире аса илтеретӗп эпӗ, пирӗн ведь Раҫҫей Федераци ҫӗнӗ патшалӑх пулчӗ. Ҫапла вӗт-ха. 90-мӗш ҫулсенче ҫӗнӗрен пирӗн Раҫҫей Федераци патшалӑхӗ йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗрен закон акчӗсем тухрӗҫ ҫапла вӗт-ха. Культура енӗпе, библиотека ӗҫӗ енӗсене ҫӗнӗрен законпа пӑхӑнса ӗҫлеме пуҫларӑмӑр эпир. Ҫав хушӑрах наци библиотеки понятие терминӗ тухрӗ унта. Пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи наци республикисем вара наци библиотеки статусне илчӗҫ. Унсӑр пуҫсӑр хӑйӗн Россия Федерацийӗн те икӗ наци библиотеки пулчӗ вӑл. Российская государственная библиотека Мускавра тата Российская национальная библиотека Санкт-Петербургра. Вот. Ҫавӑнпа та пирӗн наци библиотеки, пирӗн республика 1994 ҫулта хӑйӗн йышӑнӑвӗпе пирӗн библиотекӑна наци библиотеки статусне парать. Вот эп хам халь шутланӑ тӑрӑх, чи пысӑк вырӑна хуратӑп эпӗ наци библиотекин концепцине, Чӑваш Республикин наци библиотекин концепцине ҫырнӑ пирӗн коллектив. Ун чухне Зинаида Васильевна Андреева директорччӗ, унӑн наука енӗпе ӗҫлекен ҫумӗ Ирина Викторовна Балковиччӗ. Вӗсем пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсенчен чи пӗрремӗшӗ ҫакӑн пек концепци ҫыракан коллектив пирӗн коллектив пулнӑ. Пине пӑхса ҫырнӑ чухне специалистсене чӗннӗ вӗсем Раҫҫей Федерацийӗнчи библиотековедсене, наука пӗр группа тунӑ вӗсем. И вара ҫав концепци тӑрӑх пирӗн чи кирлӗ функцисем мала тухса тӑраҫҫӗ. Вӑл наци. репертуарӗн, пичет репертуарне пухса пырасси, наци библиографине туса пырасси, государство библиографине туса пырасси тата ытти регионсенче пурӑнакан чӑвашсене пулӑшса пырасси, ытти ҫын пек чи кирлӗ функцисене мала кӑларса тӑратни ҫак концепци. Ҫак концепцине ҫырнӑ хыҫҫӑн вара пӗтӗмӗшле структура улӑштарать пирӗн библиотека. Ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн халь наци литературипе библиографи пайӗ чи пысӑк пай тата ман шутпа чи пултаруллӑ пай пирӗн. Галина Павловна Соловьева ертсе пырать. Раҫҫей Федерацийӗн культура ӗҫченӗн тава культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ вӑл. Вот вӗсем тунӑ ӗҫсем халь чи кирлӗ ӗҫсем, конечно, пулса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫакӑн пек наци библиотеки халь эпир 1994 ҫултанпа ҫак статусра ӗҫлесе пыратпӑр эпир. А вот сирӗн библиотека, ну пирӗн библиотекӑн те сирӗн тесе кӑна та калас килмест, мӗншӗн тесен пирӗншӗн те вӑл тӑван библиотека. Фондсемпе питӗ пуян. Тӗрлӗ-тӗрлӗ фондсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ пайсем ӗҫлеҫҫӗ. Вот сирӗн уйрӑмах хӑш хӑш пайӑн пахалӑхӗ пирки каласа парас килет? Хӑш фончӗ сире уйрӑмах килӗшет? Пирӗн типологипе пирӗн библиотека вӑл универсальная научная публичная библиотека. Вот ҫавӑнпа та пирӗн фондсене пуҫтарса пымалли тӗллевӗн те вӑл тӗрлӗ отрасльсемпе пӗр пек веҫех фондсене пуҫтарса пымалла пирӗн. Вӑл шутӗнче пирӗн гуманитари те, наука, техника, аграрипе тата ытти енсемпе пирӗн фондсене чӑнах та эпир пуҫтарса пыратпӑр. Наци библиотекин фончӗ пирӗн 1937 ҫултанпа обязательный экземпляр законне пӑхӑнса пуҫтарӑнса пырать. Пирӗн Чӑваш Республикин территорийӗнче кашни кӗнеке, тухакан кӗнекен пирӗн фонда ҫитсе тӑмалла. Ҫавна пула пирӗн хальхи пуҫтарса ҫитернӗ фонд вӑл нацин пуянлӑхӗ, мӗншӗн тесессӗн кунта пирӗн кашни кӗнеки, кашни журналӗ, хаҫачӗ пурте пуҫтарӑннӑ тата вӗсене эпир упраса тӑратпӑр. Ҫак пӗтӗм тӗнчери наци, чӑваш нацин кӗнекин чи пысӑк фончӗ пирӗн ҫавӑнпа пирӗн. Роза Михайловна, халь библиотека ҫӗнӗлле ӗҫлет. Йӑлтах ҫак фондсене эсӗр асӑннӑ фондсене йӑлтах цифрӑна куҫарса пыратӑр эсӗр. Вулаканӑн кунта килсе ҫӳремесӗрех интернетра пӑхса интернет урлӑ сирӗн фондӑра кӗрсе вулама пултарать. Вот эсир халь юлашки вӑхӑтра чылай проектпа ӗҫлерӗр. Эп пӗлнӗ тӑрӑх унта 15-рен ертсе кайрӗ пулмалла проект. Ӗнтӗ мана ытларах ҫав литература пайӗпе проектсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Вот хӑш проектсене эсир асӑннӑ пулӑттӑр? Мӗнле проектсемпе ӗҫлет библиотека тата ӗнтӗ хӑш мӗнле кӗнекесене цифрӑна куҫарни пирки каласа парсамӑр вулакансене, енчен те вӗсем кӗрсе интернет урлӑ вулас теҫҫӗ пулсассӑн библиотекӑн фончӗнчи литературӑна. Чи малтанах ман ҫакна каласа хӑварас килет. 150 ҫул хушшинче пуҫтарнӑ кӗнекесене, вӗсенчен чи хаклисене эпир цифра ҫине чӑнах та куҫарса пытӑмӑр. Пирӗн чӑвашӑн пӗрремӗш кӗнекисене Иван Яковлевич Яковлев, Золотницкин, Ашмаринӑн кӗнекисене вӗсем хӑйсем пурӑннӑ вӑхӑтӗнче ҫӳле прижизненные изданисене цифры ҫине куҫарса пирӗн сайт ҫине кӑларса ҫитертӗмӗр ӗнтӗ. Унсӑр пуҫсӑр эпир халь хальхи чӑваш илемлӗ литературӑн произведенийӗсене цифра ҫине куҫарса пыратпӑр. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе эпир тӗрлӗ енлӗ туса пыратпӑр. Ҫавӑн пирки каласа хӑварас пулсан, вот манӑн, ман шутпа, чи интереслӗ проект вӑл «Литературная карта Чувашии». Халь пирӗн сайт ҫинче ӑна курма пултаратпӑр эпир. Вӑл пирӗн интернет-сайтра вырнаҫнӑ. Республика картти ҫинче тӗрлӗ районти чӑваш писателӗсем ҫинчен тата вӗсен хайлавӗсене кунта пуҫтарнӑ. Шырама та, вулама та питӗ ансат кунта. Ӑна пурте вулама пултараҫҫӗ. Кубай вулакансене чӑваш литературин паянхи пуян та нумай енлӗ пурнӑҫне те кӑтартса парать. Наци литературин чи лайӑх кӗнекисене вулакан патне ҫитерме пулӑшать, ҫынсене вулама хавхалантарать. 1991 ҫултан пуҫласа кашни ҫул Чӑваш Ен литератури ҫулталӑкри чи лайӑх кӗнеке акци-конкурс иртет. Ҫулталӑк хушшинче чӑвашла тата вырӑсла пичетленсе тухнӑ илемлӗ литература хайлавӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен чи нумай вулакан кӗнекесене палӑртаҫҫӗ, чӑваш чӗлхи кунӗ умӗн вӗсене чыслаҫҫӗ. Кунсӑр пуҫсӑр библиотекӑн «Культурное наследие Чувашии» порталта та чӑваш халӑх истори, культури, йӑла-йӗрки, паллӑ ҫыннисем ҫинчен информаци вырӑн тупнӑ. Вӗсем хушшинче чӑваш ҫыравҫисем те пур. Ҫыравҫӑсен хайлавӗсем ҫакӑнта паллашма пулать. Ку уйрӑмах пирӗн пире тата пирӗн студентсене хаваслантарать ҫакӑ, савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн иртнӗ ҫул та эпир, сӑмахран, пандеми пуҫлансассӑн студентсемпе йӑлтах литературӑпа паллашма пултартӑмӑр. Сайта кӗрсе кӗнеке вуланӑ пекех вулама пултартӑмӑр. Ҫавӑншӑн тавтапуҫ. Библиографийӗнчен калас пулсан, чи пысӑк ӗҫ пирӗн библиотекӑн 2015 ҫулта чӑваш литературоведенийӗпе критики библиографи указателӗ хатӗрлесе кӑларнӑ. «Литературная палитра Чувашии» вуламалли ҫӗр кӗнеки. Ҫак интернет-акцие чи лайӑх хайлавсене халӑхра сарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Интернет-сасӑлава пӗтӗмпе 2000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ҫапла вара «Ҫӗр чӑваш» кӗнекинчен тӑракан электрон коллекцине хатӗрленӗ эпир. Вӑл халӗ Наци библиотекин сайчӗ ҫинче пур. Хайлавсене интернет урлӑ кирек ӑҫтан та вулама пулать. Республика пӗлтӗр 100 ҫул тултарчӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн библиотека ҫак юбилее хатӗрлесе вулакансен референдумне ирттерчӗ. Референдумӑн пӗтӗмлетӗвӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура та вӗҫленӗччӗ эпир. Акцие Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Халӑх шучӗпе тата экспертсен шучӗпе ҫӗрҫуллӑхри чи килӗшнӗ кӗнеке ята Александр Артемьевӑн «Салампи» кӗнеки тивӗҫрӗ. «Нарспие вулатпӑр» проект тӗнче шайӗнчи акци пулчӗ. Вӑл 29 ҫӗршыври тата 45 хулари ҫынсене пӗрлештернӗччӗ. Раҫҫей, Китай, Америка, Франци, Германи, Канада, Испани, Англи, Инди, Турци, Австри, Венгри, Финлянди тата ытти ҫӗршыври тӗрлӗ ӳсӗмри, тӗрлӗ профессири ҫынсем вилӗмсӗр Нарспи поэмӑна тӗрлӗ чӗлхепе вуларӗҫ. Константин Ивановӑн гениллӗ хайлавӗ 20 чӗлхепе янӑрарӗ. Ҫак акци тӗрлӗ ҫӗршыври ҫынсене чӑваш халӑхӗн те тӗнче шайӗнчи поэт пуррине кӑтартрӗ. Константин Ивановӑн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Читающие чуваши вулакан Чӑваш Ен форум уявра чӑваш литературин антологин тӑваттӑмӗш томӗн тата чӑваш калавӗ «Вӑрман ачисем» кӗнекесен презентацийӗ иртрӗ. 2018 ҫулта чӑваш литератури вырӑсла ятпа вӗренӳ семинарӗ иртрӗ. Унта илемлӗ куҫару ӗҫне хутшӑнас шухӑшлисем вырӑсла куҫаракансем хутшӑнчӗҫ. Кунта лекцисем, практика занятийӗсем, мастер-классем тата консультацисем иртрӗҫ. Наци библиотеки аудиокӗнекесем хатӗрлесе кӑларать. Ку ӗҫе библиотека 2014 ҫулта йӗркеленетчӗ ӗнтӗ. Вӑл пӗрремӗш ҫул кунта Улька Эльменӗн, Раиса Сарбин, Светлана Гордеевӑн, Ева Лисинӑн, Марина Карягинӑн хайлавӗсем кӗнӗччӗ. 2000-мӗш ҫултан пуҫласа эпир наци электронлӑ библиотекине туса пыратпӑр. Кунта халӗ эпир 40 пин кӗнеке, электронлӑ кӗнеке хурса ҫитернӗ. Вӗсен хушшинче чӑвашла, чӑваш илемлӗ литератури произведенийӗсем те кунтах ҫак наци электронлӑ библиотекинче упранаҫҫӗ. Раҫҫей халӑхӗсен поэзийӗн «Атӑл асамачӗ» фестиваль виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Эпидемипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру кӑткӑс пулнипе фестивале пӗлтӗр эпир онлайн мелӗпе йӗркелерӗмӗр. Ӑна Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче, Чӑваш Республикин наци библиотекин YouTube каналӗнче, социаллӑ тытӑмсенче кӑларнӑччӗ. Пирӗн библиотекӑн YouTube-каналӗ ӗҫлет. Кунта ӗмӗр хушшинчи чӑваш литератури ятпа ҫавра сӗтел онлайн мелӗпе иртрӗ. Ҫавра сӗтел ӗҫне филологи наукисен докторӗ Юрий Артемьев, филологи наукисен кандидачӗсем Екатерина Якимова тата Борис Чиндыков вӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем сутса явнӑ ыйтусенчен пӗри ҫыравҫӑн хальхи обществӑри вырӑнӗ. Чӑваш литературипе ҫыхӑннӑ лекцисен ярӑмӗ иртрӗ. Унта пӗтӗмпе пилӗк лекци вуланӑччӗ. Ку лекцисене филологи наукисен кандидачӗ Эдуард Валентинович Фомин вуларӗ. Кунтах тӑван ҫак YouTube-каналта Тӑван Атӑл журналне халалласа Тӑван Атӑл журналӑн наци культуринчи вырӑнӗ ятпа ҫавра сӗтел иртрӗ. Варкӑш литература клубӗ пирӗн наци библиотекин ҫӗнӗ проекчӗ. Ҫак клуб чӑваш кӗнекисене юратса вулакансене тӑтӑшах пӗрле пухать. Унӑн тӗллевӗ халӑха, уйрӑм ҫамрӑксене чӑвашла нумайрах вулама хавхалантарасси, ҫамрӑк ҫыравҫӑсене пулӑшасси. Клуб ӗҫне студентсем, вӗрентекенсем, хаҫат-журнал, радио-телевидени, издательство ӗҫченӗсем, ҫыравҫӑсем, вулакансем хутшӑнаҫҫӗ. Тавтапуҫ Варкӑш клуб ӗҫне хамӑр та хутшӑнса курнӑччӗ. Питӗ нумай ӗҫ ирттерет иккен пирӗн наци библиотеки чӑваш литературине аталантарассишӗн, писательсене те тӗрев парассишӗн. Тавах сире, Роза Михайловна, пире ҫак проектсемпе паллаштарнӑшӑн, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр проекчӗсем ҫинчен эп хам та илтмен. Кусене илтнӗ хыҫҫӑн эп вӗсене кӗрсе пӑхатӑпах сайта. Мӗн сӑнас килет ман? Пирӗн наци библиотеки фончӗсем пуянланса пыччӑр. Пирӗн наци библиотеки чӑваш халӑхне пуҫтаракан центр пулса тӑтӑр. Писательсем те час-часах килсе ҫӳреччӗр сирӗн патӑра. Хамӑр та ӗнтӗ час-часах килсе ҫӳрер. Тавтапуҫ пире ҫак япаласемпе паллаштарнӑ. Тата тепӗр япала ҫинчен каламасӑр каласа хӑварас килет. Мӗншӗн тесен ҫак кунсенче эсир хӑвӑр та ҫавра юбилее палӑртӑр библиотека пекех. Ҫав уявпа сире саламлатӑп эпӗ. Нумай-нумай ҫул библиотекӑшӑн тӑрӑшмалла пултӑр. Сирӗн ӗҫӗрсем ӑнса пыччӑр. Тавах сире эсир пурришӗн. Тавах, Екатерина. Тавах. Эпӗ вара сире хисеплӗ куракансем аса илтеретӗп. Пирӗн Чӑваш наци библиотеки кӑҫал 150 ҫул тултарчӗ. Ун ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен пире Чӑваш наци библиотекин ертӳҫи, директорӗ Роза Михайловна Лизакова каласа пачӗ. Сирӗнпе сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.